Eestis avastati esimene koroonaviiruse juhtum ja lumi tuli maha. Peab minema siit minema. Helsingi raudteejaam. Jõudsin Helsingi lennujaama. Võtsin õluga vegeburgeri. 13 eurot. Jõudsin Singapuri lennujaama. Võtan bussi siit. Lennujaamast läheb otse buss Johorisse. 10 Singapuri dollarist. Ületan Singapuri ja Malaisia piiri. Piiri ületamine võttis 3 tundi, aga nüüd olen Malaisias. No vaatame üle, millise toa siis 20 euroga sai. No jah. Võtsin taksa bussi jaama, kell on 9. Taksa maksis 2 eurot. Bussi bilet maksis 4 eurot. Jõudsin sadama linna. Laeva biletid maksid kokku 43 eurot, aga seal sees oli mingi maks ka. Ja ma võtsin 2 tagasi biletit igaks juhuks. Ma ei teanud, millisel päeval ma täpselt tagasi tulen. Seda biletit saada ma pidin maksma ühele inimesele. Bileti vahetama tšeki eest teise inimesele. Siis kolmanda inimese käest selle ostma. Siis neljanda inimese käest selle bileti alusel selle võtma. Ja nüüd ma pean viiendale inimesele seda näitama. Paadi seit raputas päris kõvasti, pooled oksendasid. Võtsime siis seal sadamas takso. Maksin 6 eurot, et jõuda teisele poole saart. Väike südaõene põks. Selline on mu tuba. Mitte just kõige parema hinnaga. 30 euri öö. Aga ilmselt kõige parema vaatega küll. Natuke läbi reisimisest, aga pole midagi, mida ujumine ei parandaks. Tegin väikese džungliretke ja pärast paari kilomeetrit on selline koht. Lähen veits põnevamat teed kaudu tagasi. Lähen käin korraks teises külas. Võtsime taksa tekeke. Turisti värki ka. Sööme väikse heine. Küsisin kohalikelt sõidukohta teise külla. Sinna peab paadiga minema, nii et vaatame, kuhu ta mind viib. Kohalik ütles, et võibolla baar on seal külas kinni, et ma pean õlut ostma jooksma, sest et paat varsti tuleb. Cheers. Kampung Nipa. Täiesti tühi. Snorgellamistrip. Never take a day off, work around the clock, my engineer getting paid off, rock like Ace up, light the weed and take off, so high can I see, eight off, now I got these rappers all breaking up a sweat, cause every time I get up on the mic I come correct, and I learned it from the best, always dressing something fresh, looking for a little dime, big button, nice chest, yes, they heard I used to rock, yes, but now I'm rocking clothes that ain't in the stores yet. Travel back in time, I'm in a vortex, trying to make it work out, think I need more reps. Used to take a bus, now the boy board jets, cause kids got me buzzing like a fucking hornet. They say I got next, tell them that I got now. It's all Disney, boy, my family proud. Make them say L, make them say O. Selline suhteliselt basic olemine.
suht kaval mõte. Kui lased vett peale, siis ta see põrendab ka samal ajal. Aga vaade on jällegi üks parimaid ilmselt. Ma kandsin lahti see uksega. Tundub, et ma sain kodulooma. Vaade minu toa juurest. See on mingi väga populaarne laul siin. Iga õhtu lastakse suurtest kõlaritest. Mukutist 40 minuti kaugusel on selline vaatamisväärsus. Ahvipoisid chillivad hoovis. Siin külas on ainult üks koht lahti olnud söömiseks ja seal ei ole toit ideaalne. See Taani pere ütles, et hommikusööki saab ühes teises kohas ka ja seal pidi hea olema. Lähme nendega sinna ja siis lähen kai peale ja vaatan, kas paadi saab järgmisse küll. Draakonna sarved. Mul läks telefon katki, nii et ma ei teagi. Jõudsime külasse nimega Salang. Tuba jälle väga tavaline. Mõtlesin matkama minna, aga praegult vist ei tasu. Päevast tundub maru hell. Kuuldatavasti pidi Salang olema hea snorkeldamiseks niimoodi. Aga ma tegin seda päris palju Mukutis ja kõrvad on lendamisest ja snorkeldamisest juba suht tundlikud. Et seda ma siin ei jõudnud teha, aga vähemalt nägin küla ära. See on täitsa džungel. Ma eile lõhkusin telefoni ära, nii et mul ei ole võimalik siit kuhugi helistada, kui midagi juhtub. Hea trikk on võtta dokki ja siis ees niimoodi koputada, siis vähemalt ussid lähevad ära. Aga putukate ja ämlikute vastu mul muud ravimit ei ole kui pikad püksid panna ja kloppida nüüd aegalt. Monkey Beach. Siin tundub, et saaks isegi ööbida vist. Eelmine oli Monkey Bay, eks ole. Somebody's home. No, nice.